COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. Mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang tein kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Myanmar ramchung cozah sianginn le private sianginn thlakhat leng an hon hnu ah kharter ṭhan an si. Chin ramkulh chungah Hluttaw palai aa cu dingmi chungin hnonmi an um lo. Thantlang ah Kalay in facility quarantine in a tlimi minung pahnih an tlaih hna. Hakha COVID-19 Response Committee hna nih COVID-19 zawtnak a karh caah timhtuahnak an ngei. AA hriamtlai nih an tlaihmi hna Chin mino minung pali lakah minung pathum an luat ṭhan. Malaysia in Myanmar ram ah Myanmar ram minung 173 an phan. Ramleng khualtlawnnak vanlawng September thla dih tiang chuak rih lo ding in ni caan an sauh. Vawleipi nih COVID-19 zawtnak a ngeihmi nuai 20 le nuai li leng an si. Tualsung thawng ka rak chim lai. Myanmar ramchung cozah sianginn le private sianginn thlakhat leng an hon hnu ah kharter ṭhan an si. COVID-19 zawtnak ruangah kumdang sianginn hon ni nakin ni 50 hnu deuh in hontermi cozah sianginn, private sianginn le phungki sianginn hna cu COVID-19 zawtnak Myanmar ramchung Second wave aa thawk ṭhan caah i runven khawhnak ding tiin ramsung sianginn dihlak cu August 27 ah khalter ṭhan dih an si tiah kan theih. COVID-19 zawtnak chawnhbarhnak a vun tam chin caah atu bantuk in honter ciami sianginn dihlak kharter ṭhan ding in ramkomh fimcawnnak zung le ramkomh huap COVID-19 zawtnak i runvennak committee nih August 26 ah cathanh an chuah. Chin ramkulh sianginn kong he pehtlai in Chin ramkulh fimcawnnak zung i a ṭuanmi Pu Van Ro Thang nih August 26 ni zanlei sang ah sianginn khar ṭhan ding in phone he an rak kan chawnh. Cun ca zong an rak kan kuat. Cunglei nih nawl an chuah bantuk in August 27 in Chin ramkulh chung sianginn honter a si cangmi dihlak kharter ṭhan dih a si tiah The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh chungah siangsangrun sianginn 270 a um i cu chungah sianginn 176 le private sianginn pakua honter an si. Myanmar ramchung sianginn khartermi ah Rakhine ram hi ni caan khiah loin an kharter hna i a dang tu hi cu caan chikkhat te ca lawng a si tiah cathanh an chuahmi chungah aa tel. Myanmar ram huap in sianginn an rak honmi dihlak sianginn 6526 a si i kharter ṭhan an si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah Hluttaw palai aa cu dingmi chungin hnonmi an um lo. Chin ramkulh chung 2020 kum party tling democracy thimnak ah zuam dingin min aa pemi Hluttaw palai hna Union Election Commission nih tahfung a chiahmi an tlinh lo ruangah hnonmi an um lo tiah Chin State Election Commission sin in kan theih. Chin ramkulh chung 2020 kum thimnak ah i zuam dingin min a pemi Hluttaw palai minung 212 an si i hi hna chungah anmah pumpak biakhiahnak in aa let ṭhanmi hi minung pahnih an si i atu ah Hluttaw palai minung 210 an tang tiah Chin State Election Commission zung Secretary Pu Lin Co nih a chim. 2020 kum thimnak ah i zuam ding in Hluttaw palai minung 212 nih min an pekmi cu zohfelnak kan tuah cang. Hi minung 212 chungah minung pakhat hi amah pumpak biakhiahnak in aa let ṭhan i minung 211 an tang. Cun Matupi peng in zohfelnak kan tuahmi chungah minung pakhat hi amah pumpak biakhiahnak in aa let ṭhan ve. 210 an tang i zohfelnak kan tuah caan zong a dih cang. Tahfung chiahpiakmi a tlinh lo cu an um lo tiah Pu Lin Cho nih The Hakha Post ah a chim. Thimnak ah aa zuam ding independent pawl tel in Hluttaw palai hna i an min cu a liamcia kum 2020 July 25 in min pek hram an thawk i August ni 11 in August ni 17 tiang election zung nih zohfelnak an tuahpiak hna tiah thawng kan theih. UEC nih Hluttaw palai hna caah tahfung a chiahmi kong he pehtlai in aa pehtlaimi Hluttaw thimnak upadi caang pariat ah Hluttaw palai si dingin min i pek caan ah rammi a si lai, mi cazin ah aa telmi a si lai, hringtu nulepa zong rammi a si lai, Myanmar ram chungah a tlawm bik kum hra chung a ummi a si lai tiah a langhter. Cu lawng si loin Hluttaw palai hna nih min an pek tikah Pyithu Hluttaw, ramṭhen le ramkulh Hluttaw hna cu kum 25 chung Amyotha Hluttaw palai caah kum 30 chung an si lai tiah UEC nih a langhter. November thla niriat ah tuah dingmi thimnak ah Chin ramkulh chungin ramkhel party 12 an i zuam lai i party 12 chungin ramkulh Hluttaw hmun caah minung 98, Amyotha Hluttaw caah minung 63 le Pyithu Hluttaw caah minung 49 dihlak fonh in Hluttaw palai minung 210 an si. 2015 kum lio thimnak ah Chin ramkulh chung ramkhel party 33 in Hluttaw palai minung 202 an rak i zuam tiah kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Thantlang ah Kale Facility Quarantine in a tlimi minung pahnih an tlaih hna. Kale Facility Quarantine in a tlimi minung pahnih cu Thantlang ah an tlaih hna i Thantlang sin ah Facility Quarantine an chiah hna tiah ṭuanvo ngeitu sin in August 27 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Thantlang peng COVID-19 runvennak committee ah ṭuanvo ngeitu upa pakhat a simi Dr. Van Lian Hum nih Kale Facility Quarantine in a tlimi minung pahnih Thantlang ah August 24 ah an rak phan. Khualuh chuahnak a chektu hna le ṭuanvo ngeitu hna nih an hlathlai hna i an pahnih in Tuluk in a rak tlungmi an si. Thantlang sin ah facility quarantine ni 21 an um lai. A ngan cu a dam ko, an tak a lin, an khuh ti pawl cun an um rih lo tiah The Hakha Post ah a chim. Kale facility quarantine in a tlimi minung pahnih hi Thinghual khuami an si. Atu lio Thantlang ah facility quarantine ah minung pathum an um. An pathum ning in Thantlang sii-inn ah an chiah hna tiah kan theih. Hakha COVID-19 Response Committee hna nih COVID-19 zawtnak karh caah timhtuahnak an ngei. Hakha COVID-19 Response Committee hna nih Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a karh chin lengmang caah ralrinnak lei le runvennak lei ah timhtuahnak a thar in an ngei tiah August 27 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha COVID-19 Response Committee Secretary Dr. Biak Cung Lian nih COVID-19 zawtnak hi ramleng chuahnak a ngei lomi hna zong nih zawtnak an ngeih hna caah Hakha khuachung zong ah zeitin in dah kan i timtuah lai timi zong meeting ṭhutnak kan ngei. Meeting kan ceihmi ah a bik in facility quarantine a ummi hna caah ṭha deuh in zohpi ding kan lung a tling. Khualu chuahnak le Hmurhuh cheknak hi cu kanmah mino kan chambau deuh cun cozah lei nih an hngah khawh rih ko caah kan telpi kho rih hna lai lo tiah The Hakha Post ah a chim. Rakhine ramkulh Sutwe sin ah COVID-19 mizaw an karh chin lengmang. Anmah bawmhnak ding caah fund kan kawl cuahmah. September thla nga tiang fund kan kawl lai. Mizapi nih nan kut samh cio ding zong kan sawm hna. Second wave nih a kan phak hnik cang caah ahohmanh daithlang lo tein um hna usih. Cun COVID-19 zawtnak a umnak khua Rakhine, India lei le Bangladesh lei in a tlungmi hna kan pawngkam ah an um sual ahcun pakhat le pakhat kan i ralrin a si ko caah kanmah Hakha COVID-19 Response Committee penguk zung hna le ngandamnak zung zong ah thawng kan thanh hram u tiah kan i nawl hna tiah a chim. August 27 ah Hakha GTI sianginn ah a ummi minung panga cu an ni caan a tlin cang caah le zawtnak hrik an hmuh hna lo caah an chuak cang. A tangmi pahnih hi Thailand le Sittwe in a tlungmi an si. An pahnih in Hakha GTI sianginn ah an chiah hna tiah kan theih. Taina ka si. AA hriamtlai nih an tlaihmi hna Chin mino minung pali lakah minung pathum an luat ṭhan. AA hriamtlai nih an tlaihmi hna Chin mino minung pali lakah minung pathum cu August ni 25 ah an luat ṭhan tiah Chin IDPS Sport Committee Secretary Salai Joe Aung nih a chim. Rakhine ramkulh Codo in Chin ramkulh Palawa lei a tlungmi Chin mino minung pali cu AA hriamtlai nih Ngatazan khua ah July ni 29 ah an tlaih hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Salai Joe Aung nih minung pathum cu August ni 25 zinglei ah an luat cang i zanlei ah Palawa an phan. Anmah he kan i chawn cang. Aung Su tu hi an thlah rih lo. Zeiruangah dah an thlah rih lo ti kan thei ve lo. A hlan cun an pali ning in an si i aa ning deuh. Asinain atu cu amah lawng a tan tikah a caah thinphang a si ko tiah a chim. Hi mino minung pali hna cu Khin Maung Htun, Benjamin, Aung Htun le Aung Su an si. Hi chungah minung pathum cu an thlah ṭhan hna i Palawa peng zathlangpu cawlcanghnak ah aa telmi Aung Su belte thlah a si rih lo. E hriamtlai nih mino minung pali hi zeiruangah dah an tlaih hna ti cu hngalh a si rih lo i an tlaih chung hna zongah hrem le tukvelh an tong lo tiah Salai Joe Aung nih a chim chap. Malaysia in Myanmar ram ah Myanmar ram minung 173 an phan. COVID-19 runvennak caan chungah Malaysia ram um Myanmar ram minung 173 cu Myanmar cozah nih a lak ṭhan hna. Myanmar ram embassy zung ṭuanvo ngeitu U Aung Zaw Min nih Myanmar ram minung 173 cu Malaysia ram ah kan va lak ṭhan hna. Visa a dihmi an tam deuh. Zawtfah ruangah a tlungmi le fapawimi zong an i tel tiah a chim. May ni 8 in cozah hartong bawmhnak vanlawng in an lakmi hna minung 2049 an si cang. Myanmar ram ah kir ṭhan a duh ko nain a kir kho lomi minung zong tampi an um rih tiah U Aung Zaw Min nih a chimchih. Malaysia ram ah phungning in rian a ṭuanmi minung 30,000, phungning loin khuasami minung 2,000 leng an si. An dihlak Myanmar rammi 5,000 leng Malaysia ram ah khua an sa tiah RFA nih a langhter. Ramleng khualtlawnnak vanlawng September thla dih tiang chuak rih lo ding in a ni caan an sauh. Myanmar ram vanlawng in ramleng khualtlawn rih lo ding in nawl an chuahmi cu September thla dih tiang chuak rih lo ding in an thanh. Vanlawng khualtlawnnak in Myanmar ram chung COVID-19 zawtnak khamnak ding ah September ni 30 zan suimilam 23 minute 59 tiang a ni caan chep ṭhan a si tiah Myanmar ram vanlawng khualtlawnnak zung nih August ni 26 ah an thanh. Ramchung vanlawng in khualtlawnnak nawl cu an hon rih ko nain vanlawng i cit tikah zulhphung zulh ding in an forhfial hna. Yangon in ramkip khualtlawnnak vanlawng zung cu ramleng khualtlawn a ngah lo caah an khar ko nain ramdang ah harnak a tongmi hna Myanmar rammi minung hna don ding ah an chuak peng rih tiah DVB nih a langhter. Vawlei pumpi ah COVID-19 zawtnak a ngeimi nuai 24 leng an si. COVID-19 zawtnak vawlei pumpi ah aa chawnhmi minung nuai 24 leng an si i a thimi minung nuai 8 leng an si. American ram ah zawtnak aa chawnhmi minung nuai 6 hrawng an si i a thimi minung nuai 2 hrawng an si tiah John Hopkins University cahmai ah an langhter. A luancia zarh in aa thawk i American University le college hna ah zawtnak an i chawnh khawh lo ding caah siangngakchia hna party tuah lo ding le bar ah mibu in um hlah tiah nawlngeitu hna nih an kham lio ah Alabama University ah COVID-19 zawtnak minung 531 nih an i chawnh. August ni 19 sianginn an hon ṭhan ah siangngakchia minung 10,000 an check hna i cu chungah minung 310 sinah zawtnak an hmuh i mah hnu an check ṭhan hna ah zawtnak aa chawnhmi tam tuk an hmuh chep hna. Zarkhat chungah siangngakchia hna i an umtuning ruangah atu bantukin midang zong an chawnhmi hna cu kan hmuh tiah Alabama University Birmingham Siilei sianginn i lutlai pakhat nih a chim. Alabama ramkulh Auburn University zongah August ni 17 sianginn an hon ṭhan in aa thawk i zawtnak aa chawnhmi an karh tiah Auburn University i rianṭuantu hna nih an chim. August ni 15 in ni 21 chungah anmah university ah zawtnak a ngeimi siangngakchia minung 202 le rianṭuanmi minung panga an hmuh hna i March thla lio zongah zawtnak ngeimi siangngakchia le rianṭuantu minung 550 hrawng an si tiah VOA nih a langhter. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding.